Got it. Ow! Scratch myself already. Smile. Akala ko lang pala. Emma, look at all those houses on that hill over there on the right. That's a lot of people. Oh, but I would definitely live out there, not We're close to it, though. McDonald's. Bye.